Teungku, di gampông kamoe hinoe Gampông Putôh baroesa na ureuëng meuninggai malam Jumat. Teuma si pulan nyan masa udeb iseumayang hana. Asai na gadôh barang bak keudè, cit pasti jih tukang peusoe. Malam-malam Minggu nyoe rumoh janda na teuhah jeundela, pasti jih buka. Meuninggai malam Jumat nyan model ék pre adeueb kubu. Nyan tanyong lé ureuëng. Seucara lahé hadis Rasulullah, ateueh nama meuninggai malam Jumat, uroe Jumat ureuëng nyan maksum bak adeueb kubu. Keu masalah lam kubu itu bainahu wa bainallah, hak jih ngon Allah Taala. Tugas geutanyoe nyang udeb beugöt zan keu ureuëng nyang meuninggai malam Jumat atawa uroe Jumat, bék ban gara-gara ureuëng nyan hana geuseumayang, hana geupuasa dan lain sebagainya. Lé geutanyoe takheun idroe kuh, jangankan ngon punyueng, ngon punggong han kupatéh meunyoe nyan model ureuëng pre adeueb kubu, bék mah. Meunyoe ka meuninggai malam Jumat, uroe Jumat, tanyoe beugöt zan, itu adalah orang yang roh dalam hadis Rasulullah maksum daripada azab kubur. Itu yang pertama. Peringati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan acara geutanyoe malam nyoe Allah ridhai, Allah curahkan rahmat keberkatan kepada geutanyoe bersama. Selanjutnya, salam ma'assalam. Mari saban sari geutanyoe meudoa kepada Allah, kiranya Allah curahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para sahabat, sahabiah beliau sekalian, para alim ulama, ulama mutaqaddimin mutaakhirin, dan juga ulama-ulama yang muktabar yang mantong na di ateueh muka bumoe Allah yang fana nyoe. Takdim yang mulia dan yang sama-sama geutanyoe muliakan, gurée rohani geutanyoe bersama, yakni Abati. Geutanyoe meulakée bak Allah, semoga Abati selalu sehat badan serta panjang umur, sehingga beliau mampu neudidik geutanyoe serta aneuk-aneuk geutanyoe menjadi generasi yang Islami dan Qurani. Juga yang mulia kepada seluruh dewan guru yang senantiasa lillahi ta'ala neubantu Abati dalam berjalannya proses belajar mengajar bak dayah yang mulia nyoe. Juga yang mulia Teungku Keuchik, Teungku Imum Gampông, Tuha Peuet, Tuha Lapan, Teungku Sekdes, dan seluruh para perangkat desa lainnya yang han mungkin ulôn tuan rincikan satu persatu nibak malam yang sangat mulia raya nyoe. Juga yang mulia, yaitu hadirin sekalian, mak, ayah, abang, kakak, adik, serta makcik-makcik yang ka berhadir nibak malam yang sangat mulia raya nyoe. Juga gaséh sayang ulôn tuan kepada adoe-adoe ulôn tuan, yaitu para talabah dan tawalib yang senantiasa mantong droeneuh, yaitu bernaung di bawah dayah Madinatud Diniyah Babus Sa'adah yang geutanyoe cintai nyoe. Mak meutuwah, teungku meutuwah. Dakwah geutanyoe malam nyoe adalah dakwah dalam rangka memperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ataupun lebih dikenal dengan dakwah Mulud. Merayakan Mulud Nabi, mak meutuwah, teungku meutuwah, merupakan saboh buet nyang cukup mulia, saboh buet nyang cukup agong, sehingga bak masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, mak, pernah na sidroe aneuk muda, lé aneuk muda nyan seulama trok buleuen Rabiul Awal lam udeb jih, sabe-sabe aneuk muda nyoe yaitu iservis droe. Irhah bajée nyang ka kutong, ôk nyang ka panyang ikoh, nyang pokoknya ipeubuet lah buet nyang deungon buet nyan untuk peugleh jiwa dan tuboh jih. Lagée nyoe buet peumuda seulama peumuda nyoe udeb. Juga dia setiap datangnya Rabiul Awal, peumuda nyan ipeugét khanduri, mak, diundang ureuëng pajoh khanduri, juga diundang ureuëng untuk membaca zikir-zikir maulid, sehingga tibalah ajalnya, beudôh peumuda nyan woe meuhadab Allah. Bak watée peumuda nyan woe meuhadab Allah, tiba-tiba terdengar suara hatif su i langét, "Ya ahlul Basarah, ihdiru wasyhadu janazatan walin min auliyaillah, fa innahu azim indi." Wahai penduduk nanggroe Basarah, jak lé gata, saksikan lé gata yaitu sidroe jeunazah daripada waliullah, fa innahu aziz indi, dia sangat mulia di sisiku. Bak watée nyan mak meutuwah, teungku meutuwah. Ubena peunduduek nanggroe Basarah beudôh bandum beurangkat, jak bak rumoh peumuda nyan jak teumanong, peugafan, seumbahyang dan seumiyueb. Seuteulah malam peurtama neuseumiyueb peumuda nyan, ureuëng nanggroe Basarah bak watée nyan malam peurtama nyan mak neumeulumpoe. Neukalon peumuda nyan beurada bak teumpat indah lam syeuruga, nyang didampingi oleh para bidadari. Ureuëng nanggroe Basarah nyang meulumpoe nyan geutanyong bak peumuda teuseubut, "Bima nilta hadhil fadilah?" Deungon sabab peue gata rumpok keumuliaan lagée rupa? Peumuda teuseubut geujaweueb, "Bi ta'zimi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam." Lôn rumpok keumuliaan lagée rupa adalah deungon sabab lôn peurayeuk, deungon sabab lôn peumulia uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan keuleubehan nyang neujok lé Allah keu peumuda nanggroe Basarah nyan beuneujok pula oleh Allah keu geutanyoe nyang hadir malam nyoe, nyang beugitu seumangatnya dari bunoe uroe hingga malam nyoe geutanyoe dalam merayakan Maulid Nabi, mak meutuwah, teungku meutuwah. Keumuliaan nyan, keuleubehan nyan tameulakée beuneujok lé Allah keu geutanyoe mandum. Amin. Han meumada ta-amin mantong meunyoe hana taseumayang. Ka, merayakan Maulid Nabi adalah buet mulia, mak. Saboh uroe, keutika almarhum Abu di Blang Blahdeh mantong na, mak, trok lah Pak Camat Keucamatan Peusangan Selatan hadir u rumoh Abu untuk geuundang Abu bak acara Maulid di kantô camat. Dalam sela-sela peugah haba deungon Abu bak watée nyan neukheun sikrek lé Abu, mak, "Teungku, peugét mulod nyoe adalah buet takzim, buet mulia. Bék sagai-sagai tapeugah mulod nyoe adalah bid'ah. Kalau sempat uroe nyoe geutanyoe mengatakan maulid itu bid'ah," neukheun lé almarhum bak watée nyan, "lôn takot uroe kiamat singoh Rasulullah han geubantu geutanyoe, lôn takot uroe kiamat singoh Rasulullah han geubri syafaat keu geutanyoe." Ho tajak, mak? Ho tajak, teungku meutuwah? Bak watée bangkét uroe kiamat geutanyoe hana tapeureulée manusia laén. Nyang geutanyoe peureulée hanyalah sosok manusia nyang namanya Muhammad, itulah Rasulullah, nyang di mana malam nyoe geutanyoe memperingati hari kelahiran beliau. Maka, peurayeuk uroe lahé Nabi, bék peugah-peugah bid'ah. Bak watée tapeugah mulod nyoe bid'ah, teungku meutuwah, sama dengan geutanyoe telah menghina kelahiran Rasulullah. Bak watée geutanyoe tahina Rasulullah, Allah akan neujok bala, akan neubri azeub keupada geutanyoe, mak. Dalam saboh hadis Rasulullah neuceurita bahwasanya bak saboh uroe trok lah malaikat Jibril meujumpok deungon Rasulullah. Rupa malaikat Jibril bak watée nyan, mak, sangat ruméh. Hingga Rasulullah neukheun, "Ya Jibril, ruméh that lagoe uroe nyoe, hantom beureukat." "Muhammad, uroe nyoe lôn jak bak gata Muhammad, lôn peugah saboh beurita nyang cukôp ajaéb, Muhammad." "Peue teuma teuma beurita nyan, ya Jibril?" "Muhammad, bak saboh uroe lôn jak u likot Gunong Kaf. Lôn deungoe suara tangisan su ureuëng klik. Lôn peutoe, lôn peutoe, lôn peutoe, Muhammad. Lôn kalon sidroe malaikat Allah, nyang dua boh sayeuep malaikat nyan ka geupeupatah lé Allah. Dan malaikat nyan geuro darah watée geumo kon ie mata, malah darah nyang iteubiet. Muka malaikat nyan adalah meubalot deungon tanoh. Lôn tanyong bak malaikat nyan, 'Hai Muhammad,' kheun Jibril, 'Wahai malaikat, peue salah droeneuh hingga Allah neupeupatah dua boh sayeuep droeneuh?' Malaikat nyan geujaweueb, "Ya Jibril, salah lôn ngon Allah saboh. Bak malam Isra Mi'raj keutika Muhammad Rasul Allah neuék u langét nak tueng ibadah seumayang, ubena peunduduek langét, malaikat bak langét peurtama hingga langét keudua hingga trok langét nyang keutujoh, ubena para malaikat bak malam nyan geubeudôh geudong geupeumulia keudatangan Muhammad Rasul Allah. Seudangkan lôn malam nyan lôn duek ateueh kursi. Nyang di mana lôn didampingi oleh 70 ribèe droe malaikat, hana lôn beudôh lôn dong, lôn peumulia keudatangan Muhammad, deungon sabab nyoe kheueh Allah neuadeueb lôn deungon cara Allah neupeupatah dua boh kayém lôn. Neukalon mak. Sidroe malaikat nyang hebat pangkat gobnyan, malah na malaikat di sampéng gobnyan nyang meunjadi aneuk buah keu 70 ribèe droe. Ngon gara-gara hana geubeudôh geudong geupeumulia watèe trok Nabi Muhammad malam Isra Mi'raj, ngon sabab nyan Allah geuadeueb geupeupatah dua boh kayém malaikat. Tanyoe nyang hadir malam nyoe kon malaikat, na malaikat lam kawan nyoe? Kon malaikat tanyoe. Tanyoe hanya manusia biasa. Alhamdulillah, geupeusinggah ileumèe lé Allah bacut bak geutanyoe. Maka geutanyoe bèk sombong, bèk na reuncana untuk menghina Rasulullah, bèk na lam até keucil geutanyoe hana ingin untuk memuliakan Rasulullah. Rasulullah adalah sosok manusia yang patut untuk dimuliakan. Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtul aflak. Meunyoe kon kareuna Nabi Muhammad Rasul Allah, sungguh Allah han geupeugöt alam, sungguh Allah han geupeugöt manusia, sungguh hana gampông Putôh nyoe mak, meunyoe kon kareuna na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka peurayeuk uroe lahé Nabi, peugöt mulod adalah buet takzim, buet mulia, bèk na reuncana jak peugah maulid nyoe bid'ah. Bèk ilèe hinoe bak tanyoe gampông Putôh na nyang hanjeuet keunong bu mulod. Na bak bajèe hanjeuet keunong, nyoe lam babah, saboh rantang habéh. Ha, peurayeuk mulod Nabi, peurayeuk uroe lahé Nabi adalah buet takzim, buet mulia mak. Boh ka, pajan lahé Nabi? 12 Rabiul Awal. Bak watèe lahé Nabi geutanyoe Nabi Muhammad 12 Rabiul Awal, oleh Abu Nasrun rahimahullahu ta'ala, pada kitab Majalisus Saniyah, beliau neupeugah, "Dhahara lahu sab'u mu'jizatin." Bak watèe lahé Nabi Muhammad, Nabi geutanyoe, neupeunyata lé Allah Ta'ala tujoh boh mukjizat nyang cukup luar biasa mak, nyang hantom pernah teujadi bak watèe lahé Nabi, rasul-rasul nyang laén. Bak watèe lahé Nabi geutanyoe Nabi Muhammad, tujoh boh mukjizat luar biasa teujadi mak. Nyang peurtama, bak watèe lahé Rasulullah Nabi geutanyoe Teungku meutuah, beliau dilahirkan oleh sosok seorang ibu yang bernama Siti Aminah. Hebat Aminah watèe neupeulahé Rasulullah. Beliau hana hék, beliau hana sakét, beliau pun hana merasakan lelah. Beda ngon tanyoe uroe nyoe melahirkan. Geutanyoe kon cuma watèe melahirkan, pih watèe hamil pun cukup jrat. Sehingga na ureueng inong watèe melahirkan peugah bak suami, "Ayah, nyoe cit salah droe." Ka salah lakoe teuma. Aminah tidak demikian. Ma, leulah ubé leulah keudéh. Hék ubé hék watèe neupeulahé aneuk daripada suami. Nyang bèk droeneuh adalah neukheun nyang kon-kon keu aneuk nyang na lam kandungan nyan. Na deungö? Bèk sampai keujadian lagèe keujadian di Keucamatan Jeumpa, kisah nyata, mak. Bak saboh beungoh uroe lôn meukhanduri bak rumoh ibu bidan, keubeutulan trok gurèe ulôn tuan dari Aceh Selatan, yaitu Abu Mukhlis Abu Moh. Sehingga geutelepon lôn lé Abu Mukhlis, "Ku Fadil, neujak keunoe tameukhanduri." Sira kamoe meukhanduri bak beungoh nyan geuceurita lé ibu bidan nyan, "Teungku, bunoe suboh na pasien lôn. Watèe meulahirkan, ikheun keu aneuk lam kandungan, kareuna bayi nyan hai teubiet-biet, peue ikheun, hai aneuk bui ka teubiet keudéh." Logikanya, logikanya, meunyoe geukheun lé ureueng inong nyan hai aneuk bui ka teubiet keudéh, nyang teungoh meulahirkan nyan soe? Ma bui. Ka kon ma bui pernah geuéh ngon bui agam, peue pasai aneuk bui na lam kandungan. Neuingat haba lôn malam nyoe sikrek, mak. Droeneuh adalah aulia terhadap aneuk. Ibu itu adalah aulia yang tidak bersorban terhadap aneuk. Maka bèk neukheun-kheun hata nyang kon-kon keu aneuk, mak. Kareuna haba droeneuh, mak, terhadap aneuk haba nyan keuramat. Teuma Teungku sakét that. Sakét ubé sakét neusaba, mak. Rasulullah bak saboh uroe neukheun bak Fatimah, "Aneuk, deungoe ayah wasiet, deungoe ayah peugah, neuk. Bak watée sidroe ureuëng inong teungoh hamil, ureuëng inong nyan tiep uroe geubaca istighfar oleh malaikat terhadap ureuëng inong nyan. Droeneuh nyang teungoh hamil, tiep uroe tiep malam, droeneuh rôh lam doa para malaikat nyang meumohon ampun kepada Allah teuntang desya droeneuh. Dudoe neupeugah lom lé Rasulullah bak Fatimah, "Hai aneuk lôn, bahwasanya sidroe ureuëng inong nyang teungoh hamil, di mana tiep uroe tiep malam geuhapus lé Allah Taala 1000 boh keujahatan, dan geutamah lé Allah Taala keu ureuëng inong nyan adalah 1000 boh keubajikan." Manakala ureuëng inong nyan meulahirkan, neupeugah lé Rasulullah, ureuëng inong nyan adalah geupeuampon desya oleh Allah putéh lé saban lagée aneuk nyang ban lahé bak sidroe ma hana desya mubacut pih. Dan manakala sidroe ureuëng inong nyan meulahirkan, ngon meulahirkan nyan bisa timoh peundarahan, ngon peundarahan nyan geuwoe meuhadab Allah, keutahuilah, ureuëng inong meuninggai saat meulahirkan mak meutuwah nyan adalah ureuëng inong nyan geukira maté syahid, yakni syahid akhirat. Neuingat sikrek, ureuëng nyang meuninggai syahid akhirat mak, ureuëng nyan lam kubu adalah maksum daripada azab kubu, geupeupreh lé Allah Taala daripada azab kubu. Lé ilée na hawa neupreh azab kubu. Meupreh listrik mantong simeunit geubayeue lé Pak Keuchik, kok galak teuka. Rasulullah neupeugah lam hadis, meutuléh hadis di dalam kitab Tangkeh Kaul, "Salasatun ya'simuhumullah min adzabil qabri." Na lhée droe ureuëng watée meuninggai singoh maksum teupeulihara daripada azab kubu. Nyang peurtama neupeugah lé Rasulullah, ureuëng nyang maksum daripada azab kubu, teupeulihara daripada azab kubu, adalah ureuëng meuninggai malam Jumat atawa uroe Jumat. Bila na ureuëng bak geutanyoe meuninggai geuwoe bak Allah malam Jumat atawa uroe Jumat, nyan ureuëng nyan mak meutuwah, teungku meutuwah, maksum teupeulihara daripada azab kubu. Bak geusyarah hadis nyan di dalam kitab geupeugah, seandainya ureuëng meuninggai malam Jumat, uroe Jumat, geuazab lé Allah Taala, sa'atan wahidah, hanya sesaat, seuteulah nyan geupeupreh azab lé Allah, hana geupeugisa lé azab nyan hingga an kiamat. Meunan meutuléh lam kitab. Teungku, di gampông kamoe hinoe Gampông Putôh, baroesa na ureuëng meuninggai malam Jumat. Teuma si pulan nyan masa udeb jiseumayang hana. Asai na gadôh barang bak keudè, cit pasti jih tukang peusoe. Malam-malam Minggu, meunyoe rumoh janda na teuhah jeundela, pasti jih buka. Meuninggai malam Jumat, nyan model ék pré azab kubu. Nyan tanyong lé ureuëng. Seucara lahé hadis Rasulullah, ateueh nama meuninggai malam Jumat, uroe Jumat, ureuëng nyan maksum bak azab kubu. Keu masalah lam kubu itu bainahu wa bainallah, hak jih ngon Allah Taala. Tugas geutanyoe nyang udeb beugét zan keu ureuëng nyang meuninggai malam Jumat atawa uroe Jumat, bék ban gara-gara ureuëng nyan hana geuseumayang, hana geupuasa dan lain sebagainya. Lé geutanyoe takheun idroe kuh, jangankan ngon punyueng, ngon punggong han kupatéh meunyoe nyan model ureuëng pré azab kubu, bék mah. Meunyoe ka meuninggai malam Jumat, uroe Jumat, tanyoe beugét zan, itu adalah orang yang roh dalam hadis Rasulullah maksum daripada azab kubur. Itu yang pertama. Yang kedua, yang neupeugah lé Rasulullah maksum terpelihara daripada azab kubur adalah muadzin, tukang azan. Azan di masjid, azan di meunasah. Azan nyang kiban geutuléh lam kitab, muadzin liwajhillah, ureuëng nyang geuazan semata-mata mengharap ridha Allah, kon muadzin lil amplop. Abit na model ureuëng geudrop teungku han kuazan nyang hana geubri seudeukah. Nampak rot neujak. Muadzin liwajhillah, geuazan semata-mata harap ridha Allah. Nyan singoh lam kubu ureuëng nyan maksum daripada azab kubu. Malah dalam hadis laén na neupeugah lé Rasulullah, 10 boh jasad lam kubu singoh han akan brôk. Salah satunya adalah geupeugah, itulah jasad muadzin, tukang azan masa udeb lam dunia. Maka ho adoe-adoe meutuwah, gata taék kabilah malam Jumat na geupeurunoe azan. Na keunong azan hinoe, meurunoe azan. Ilôn teungku hana gét su, adak that meurunoe han geupakèk lé teungku azan uroe Jumat. Meurunoe ju adak hana gét su. Oh, ilôn teungku beu-o, keu meunyoe kuazan lôn putôh leumô ba. Ini na tazan lam leumô. Gét su hana gét su, Han geupakèk azan Jumat, azan suboh, azan bak meulasah, tapakèk pat laén. Kareuna azan jih kon cuma bak seumayang. Geupeugah lam kitab, sunat memang ya pertama azan bak seumayang, tetapi na teumpat nyang memang teumpat laén geusunatkan azan, mak. Nyang pertama, sunat azan teumpat laén seulaén seumayang, bak punyueng aneuk, watèe aneuk nyan ban lahé sunat azan. Maka aduen lôn nyang muda-muda nyang mungken hana tinggai i dayah, azan nyan beukeumah. Bèk sampai teungoh tameukeuluwarga, ureueng inong tanyong meulahérkan, ka siap ibalot aneuk lé bidan, ijok bak ureueng inong, ihôi lé ureueng inong, "Abi, nyoe na azan sinyak, bèk pura-pura sakét pruet." Asoe ayah, sakét pruet, kujak beusi. Panggilan abi umi, azan yah tuan, malèe abi-abi laén. Meurunoe azan, meurunoe azan. Kareuna bak watèe bayi lahé, geusunatkan azan punyueng uneuen, geusunatkan kamat punyueng wie. Keumudian nyang keulhèe geusunatkan baca surat Al-Ikhlas tiga trok. Nyang keupeuet geusunatkan baca surat Al-Qadar. Ituléh lam kitab I'anah, bila bayi barô lahé tabaca bak bayi nyan surat Al-Qadar, nyan bayi nyan seulama udép jih sampai maté han akan teupèh deungon nyang namanya zina. Nyan peubuet mak meutuwah, teungku meutuwah bak watèe lahé aneuk. Maka salah satunya adalah azan seulaén bak teumpat seumayang, itulah bak watèe bayi lahé, azan bak punyueng. Kemudian teumpat nyang seulanjutnya geusunatkan azan adalah bak watèe na keubakaran, tutong rumoh. Tanyoe uroe nyoe seulama na HP lagak, watèe tutong rumoh kon lé azan, peue cit meulomba-lomba video. Meulomba-lomba video. Telepon pemadam kebakaran hana iangkat, teunak awak-awak keu pemadam. Nyan ngon sabab tateunak takheun macam-macam keu awak pemadam, apui beudôh laju. Padahai adak meukon nyan tapeulaku malah tabeudôh taazan sampai apui. Mungken deungon idin Allah ngon beureukat azan apui nyan lé. Meurunoe azan. Pat lom teungku geusunatkan azan bak watèe na ureueng han droe, inoe peue kheun? Phok-phok. Isan droe penyebab jih gara-gara iblih dan syaitan, maka iblih dan syaitan akan iplueng bak watèe ideungoe suara azan. Malah geutuléh, apabila na ureueng isan droe, sebahagian daripada perkara yang sangat mujarab untuk peupuléh ureueng isan droe nyan geusunatkan azan bak watèe nyan tujoh goe. Pat lom teungku sunat azan bak watèe na ureueng beungèh. Beudôh suami woe u rumoh, poh 11 teungoh 12, suami hana pèng, hana geubloe eungkôt, hana geupuwoe gulèe. Trok u rumoh geukalon istri teungoh beungèh that meupèp-pèp teungoh lambong-lambong beulangon. Nyan ho dan suami neutamong ju neudong bak ruang tamu na azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ikheun lé peurumoh, azan teungoh-teungoh 12. Buet droe laju. Pakon geuyue azan bak ureueng beungèh? Karena beungèh nyan disebabkan oleh iblih dan syaitan, maka iblih dan syaitan pula akan iplueng bak watèe ideungoe azan. Pat lom geusunatkan azan fi mahmum bak ureueng susah. Tateubiet tanyoe miseue bak keudè poh 10, poh 9. Takalon ngon teungoh icawoe kupi lam glah. Icawoe kupi, icawoe mata tahe ateueh jalan. Rab iteungoh jeuem icawoe kupi itam rab putéh. Tahe tapèk bak bahu hai peue tahe. Susah. Pakon teuma susah? Rab trok tempo nikah ngon si Mai buleuen 2 nyoe. Teuma, hai peue teuma jeulamé barô 2 manyam, janji 12 manyam 10 teuk. Beuklam na itelepon ipeugah meunyoe han ék lôn jok buleuen nyoe ipeugah meukawen ngon si Jang. Teuma peugah hai susah lom, kareuna nyan masalah. Oh susah, ka ci duek beutimang. Keupeue ka duek jih lé. Ngon timang itu dalam dengan pendek. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kheun jih, bukanya, aduek jih lé. Abéh azan tanyong, mantong susah tu. Pertama, azan lom. Azan kedua goe tu, abéh azan kedua tanyong lom, mantong susah tu. Mantong azan lom. Maka geutuléh lam kitab, apabila taazan bak ureueng susah, watée abéh azan tatanyong mantong susah gohlom gadôh, geutuntut balek untuk ulang azan kali keudua hingga kali keutiga. Teuma teungku sampai cok uroe hana gadôh azan, meunyoe ék na azan sampai seupôt jih. Aduen meutuwah, aduen meutuwah meurunoe azan. Pakon tameurunoe azan? Kareuna ureuëng azan itulah muazin watée woe bak Allah singoh, lam kubu muazin adalah han trok jasad, dan lam kubu muazin teupeulihara daripada azeub-azeub kubu. Nyang keulhèe, ureuëng nyang geupeugah lé Rasulullah maksum teupeulihara daripada azeub kubu adalah ureuëng nyang meuninggai syahid donya akhirat, meuninggai lam prang kafé, dan juga teumasuk adalah syahid akhirat. Teuh teungku syahid akhirat, meunyoe tapeugah syahid akhirat le mak. Nyang peurtama, ureuëng syahid akhirat adalah ureuëng meuninggai lam keubakaran, tutong rumoh meupanggang lam rumoh han leupah geuteubiet. Meuninggai gobnyan lam tutong rumoh nyan, syahid akhirat, maksum daripada azeub kubu. Teuh lom syahid akhirat, ureuëng meuninggai kareuna zalém gob. Beudôh geutanyoe woe dari keudè Matang keunoe, trok bak simpang hinan, iseutôb honda, icok honda, ipoh maté lé peurampok, maté tanyoe zalém gob, syahid akhirat, maksum daripada azeub kubu. Teuh lom, ureuëng meuninggai teungoh lam mita iéleumé adoe meutuwah. Geutanyoe taduek i dayah sakét, bak sakét taék beuet tapeutheun-peutheun, bak tameusadeue bak balée cong balée teungoh beuet abéh umu, maté teungoh mita iéleumé syahid akhirat. Walau ala firasyih, walau meuninggai ateueh teumpat éh. Han ék tapeutheun sakét i cong balée tatamong lam bilék taéh ateueh kasô. Bak taéh nyan abéh umu, meuninggai tanyoe teungoh lam mita iéleumé syahid akhirat, maksum daripada azeub kubu. Maka jih bék woe-woe dayah tu. Na deungoe? Bék cit meudoa beumaté dayah. Nah, teuh lom syahid akhirat, itulah ureuëng meuninggai ipoh lé pruet. Kiban makna meuninggai ipoh lé pruet? Meuninggai gobnyan peunyeubab jih peunyakét lam pruet, meuntah cirét, tumor lambung, meuninggai ngon gara-gara lambung, syahid akhirat. Teungku, kamoe gampông Putôh rata-rata lambung. Berarti malam nyoe meucok keusimpulan kamoe hana meuubat lé. Putéh preh maté bék. Neumubat, mubat aju. Bak neumubat, mubat han puléh lambung, abéh umu. Meuninggai ngon gara-gara peunyeubab peunyakét lam pruet, syahid akhirat, maksum daripada azeub kubu. Teuh lom, itulah nyang peureulée lôn nak peugah bunoe mak. Ureuëng inong meuninggai saat melahirkan, neupeugah lé Rasulullah, nyan adalah ureuëng nyang syahid akhirat, ureuëng nyan maksum daripada azeub kubu. Tanyoe mak kon lah Siti Aminah ibunda Rasulullah, teuntée tanyoe hamil sakét, teuntée tanyoe hamil hék, teuntée tanyoe melahirkan, yaitu sakét, wajar dan maklum karena tanyoe kon lah mak Rasulullah. Tetapi Aminah ibunda Rasulullah, beliau saat neupeulahé Rasulullah hana lelah, hana hék, dan hana sakét mak meutuwah. Itulah mukjizat yang pertama. Deungoe. Yang kedua, mukjizat yang terjadi manakala lahé Rasulullah Nabi geutanyoe Nabi Muhammad. Beliau putéh gleh meucahaya tuboh. Pakon? Karena Aminah hana neupeuteubiet darah dan keutuban. Lé geutanyoe uroe nyoe tameulahirkan peunoh darah dan keutuban. Maka mari geutanyoe aneuk siat malam nyoe aji ingat dan renungkan. Mak geutanyoe jameun geupeulahé tanyoe peunoh darah dan keutuban nyan. Malah lé sidroe ureuëng syiek na geukorbankan limong boh ie nyang hana aneuk nyang mampu membayar limong boh ie nyan hingga kiamat. Nyang peurtama, ie darah nyang iteubiet saat mak meulahirkan. Malah teukadang sidroe mak ngon gara-gara meulahirkan peundarahan, ngon peundarahan nyan mak geuwoe meuhadab Allah. Nyan hareuga darah nyan adoe meutuwah, hana aneuk nyang mampu membayar hingga kiamat. Nyang keudua adalah hareuga ie keutuban. Malah sidroe inong bila hana ie keutuban han leupah meulahirkan normal, payah geuplah tuboh mak geutanyoe deumi geupeulahé tanyoe aneuk, maka hareuga ie keutuban nyan hana aneuk nyang mampu membayar hingga kiamat adoe meutuwah. Nyang keulhèe, ie susu nyang tapiep bak mak seulama 2 thôn. Tuboh mak cukôp lagak, tuboh mak cukôp langseng. Ngon gara-gara tapiep susu bak gobnyan 2 thôn sapo, Tujoh dua thon sapo, siploh teukadang dua thon sapo, tapi saripati tuboh mak. Nyan hareuga ié susu nyan. Reuloh tuboh mak nyang lagak ngon gara-gara tanyoe piep susu. Hareuga ié susu nyan hana aneuk nyang mampu membayar hingga hari kiamat. Kemudian nyang keupeuet, ié reuôh nyang iteubiet bak tuboh mak geutanyoe. Geubeudôh beungoh geujak u blang. Geubeudôh beungoh geujak u glé. Geubeudôh beungoh geujak tue upah seumeurah bak ureuëng kaya. Geubeudôh beungoh geujak tue upah meugosok bak gob. Rela geutheun malée adoe meutuwah. Bak geupike péng buleuen tanyoe hinoe dayah. Geutem jak seumula lam blang gob, kadang-kadang bak geuseumula nyan tinggai seumayang lhôh. Bak geupike keu péng jajan geutanyoe hinoe dayah. Tuboh mak dua lapéh geusok bajée, tuboh nyan bulôh ngon reuôh. Malah teukadang kon cuma bak tuboh, lam-lam ulée mak dipeue reuôh adoe meutuwah. Nyan hareuga ié reuôh nyan hana aneuk nyang mampu membayar hingga hari kiamat.